ntwire twese omugambi chief ngakwane asa abagambi nkabatebiga ekene Kenya sauri igoro omokungu yakung'aineria omusacha oye mbuyare kwa test tio kanyora ng'ambi mbuyare no nchende nkanya kuigwa mantu bakana komonyeke monyo ng'aki ng'oyo mumuro mwabo mbali bosana muno muka mumuro mwabo oyo ona antu batanga ng'omwana uri iborete mumuro mwabo monyoreire tinachi kwigena ewe moiseke tinachi kwigena bono nchenga na gutiga bone ganje kabanyora bono nkabaumira kubure ngachamba ke start ng'aki mumuro minto rende nyigweta kare bona gacha chenchi nyomba bone gache ikabono mumuro minta go chamba kanyomba ntebe ng'a inyuro utari mukao uyo mukane kubura ninkiombu itata okare konteberiga wone gache ikabono mumuro minta go chamba kanyomba ntebe ng'a inyuro utari mukao uyo mukane kubura ninkiombu itata okare konteberiga tibono nitukeri monga kumumira life kunguri bono nkiko mundu wo nkora no moro ginda kuruke gusenaki kumumira raria nkamumira sikagu bono bagokoro bunyaka oje bona kero mundu tangwandi umwana ndi wanje akibona kanyora kuru musacha ina gani olenge ngake bono asenge musacha ina gani omumuro cyagiti wetogia akansa goteba nga umuro ditari kuivura bono ninche nkomurendere kenyoro na kikiangeire mukunguoye njikoboli tata ngake kenyoro ge komwata to kuchikomoboli asa komotokonya na kumurama murama biri muri kusanga mukungu emurakwe wangante uku mutigera nyangu akanire chiombe no bwata abana abange ryogo ryoka ryo mukungu ino kumunyomire mukungu onde ekagera kanyomo mukungu kabere ukurukwa irini yaboke ere gachita gante binga nchende muka elieta lakini tali muka se bikoru naja kwenu kwa upole weledini welezeni maisha yangu jamani niliachwa kiatima wazazi wangu walikufa wakaniacha mdogo maajabu na nena Mungu alionililia mamangu alinizaa 72 jamani kaniacha miezi miwili nikiwa mdogo sana mamangu mdogo kanilinda na babangu akanichunga Mungu jamani niliona Mungu ananipenda. Yes, mwanchu muligiriri Nka TV kuruchinse mechigatia South Mogrango ye gotoka Imiakisi County ase Kenyoroge kurukubuna Womonyama kurugaiga asende kurunyamarambe gwikagaiga it's almost 1 kilometer away kuruchinse mocha Nyamarambe town paka ase Kenyoreke igande kurukunga Womonyama niko kigotoka se ward ya Bogetenga area se county ya Kisii constituency ya South Mogrango aiga sinacha kotarira omungwana oyomo osomugako oyomo yateba no musacha miaka igatwa oyo ondetri baka saiga iswali nari kunya koibodi tukuri rero nga asa magosa liora akora sobogi mo boigoli grade egento akemonkiriza wate nga senyomo asoko menya kwa wensipi nga kora magosa ndon spira kinto kora magosa se asenyomo ngimini tegerango kwana iga sengencho mugako iga toretaga iga chinse mechiga cha Omonyama Ekenyoreke iga kia Omonyama kigotoka se ward ya Bogetenga ye gotoka se constituency ya South Mogrango ime ye ward iga ya Bogetenga ongwano iga ni gotwa manyanete nga kiemo ekra tarete cho bisito ekra cha gotweresa mugano ye igoro yokunyuma kwaya nyumeto mukungu ekra nyumu muswati iga kabwata abana babere akamomento mwana oyomo ekera monyori mwana oyo mubakaba bana batatu buna abaye baganchana buyaka moleta bakagaiga baadaye bagatwara conflict ya nyumba buna ndibwo nsara tware conflict ya nyumba umongino yiga gosomukayo yiga akanyomwa nande amumuro mwabo iga yani nabatotenga mumuro mwabo agaswa akamuswa nyumba akaira mukaye just imagine keraira mukaye akamonyori abana bane mumuro mwabo baiboire endem first born oiga no murondo moke story omungwano oiga nere entambe sana nigaro mokogoti sobo ngina nigasirete kabwate mitinyebere isaga chakanyomo mukungu omwao oyole bono ngina moke nero morereta akamukinia akabakiniga bakabagacha bakaba bantabane bakawikiroro cyo kunyoma enyome yaye amoretera mateso mange sana gwikira baka goseri gwa senke yende
paka bona kamanyete sinabate Nyamarambe paka gaiga ne kilomita emo bono ndete gosa asomochi oiga ende asenka yabo asomochi oiga elinkwane na omongwana oiga ngwane na ngina mokeno wale gaiga isena atebiri kungora asokirake turamanya omugano oiga kuri muchakano mpaka omweli nchinkuru kwa Magnite Ninka TV mbwati kurubono mpaka omweli na asoira asomochi oiga ndoche na obale gaiga. Karibu sana George. Karibu. Inche ngokwaliga niko senayo kungaliga. Karibu omogeni. Yole. Mbiyande. Yole. Mbiyande. Wanginambi yole. Ngaki oikara stega. Kiekebe. Urwalta maguru. Oh. Tuikira senke ino. George. Karibu. Nkaribishe birogondo chino bira. Karibu birogo mongeni. Ekenga kiekoruku. Ekiekoruku ekeninda. Ekeninda. Antimoke. Aigani one nacha paka so mochivu mugako iga okuruko osengo. Umuro yo kuruko George Nsengo ne ronde tagaiga litkiriga rero asinga nchumuga noye abereka gotweresa sechi obisite nga kintambe ga gototebinga obereka kumenya nemechande menge asinyumo yae. Kanyomete umusubati ubwata abana babiri. Karanyoma umurugiyoye ubwata abana babiri. Ubwanchani akamuleta bakase kinyorekiga bya kya umunyama alafu bakanyora umwana oyomo oyibono iruyu gatatu babiri bakomenya senyomo matuka mange no mwanchiyoye lakini enyomo yekire gati yaletire mechando mumuru mwabo monene osoire senyomo yae oirire mukae just imagine onde gaiga ase kinyorekiga mugaka George no ale gaiga ntete kukwana yari chinkwana tumanye mugano yo kurwa sale eri tumanye nga sabali yae bugimanki aberige koba nanda gonte binga tige tukale enemeti nyibere na ngine krasirete you can imagine mangana ye gatika tora kwa nere eri tumanye mugano ya se obwagale zaidi nchikuru kwa Magnite Ninka TV na otora abono chinseme chia South Mugirango. Karibu sana George. Aso yota ko maiti ase kamera likara motebyanga kyokorwa asa marieta nchonko ku George Morara Nsengo nere tata Nsengo niga iburi tuno mugako kuru kumutari mutari nere sokoro ya tata na mutari nere igwe no mugako kuru kurucho orucho nera akaiborwa no mugako kuru kurusana inere era istori yaito anga yitorega wona gaiga muri Nyamarambe town ase kenyero kyabo umunyama Nduru sublocation Getono location inere sub county ya South Mugirango sub county ya Sevano Sosole sako gamba ward yerendero ward Mbogetenga ngemsiega mauti tipara chira chiabere chingongu sana ona uneko enda ku police mwina esalegete sana esalegete lakini mbapulande kwa Kairosi iganse inoga mbugo tole go semi no go senga aiga muri mwatata ayaga ndo mwaka ni morocha mwaka agende sabali guchibo songo na gwate kinoro. Right. Karibu sana George Nsengo twarabere ko gwatatareta so visitali chinsemo chiabo songo ogatatebyo mugano go twabere to kuligicinga kitochega tukwane naye lakini rero nyasaye wanchiri twaikira ga chinseme chiga chia seinoga asogo chakira toratebanga kikwa kinete ocha nga kiboire ko kina paka boniga nani myakire ngubwate nje nigo nayi bari tu 1972 na mwaka tata James Nsengo amono mongino kurutusira kwambuka sobere mu machoge lakini bona mama agachiaga kwa agantiga nde mitinyebere mutinyo 12 tu go chikogenda December January amba gantiga kuna antiga tata kanyomo mongino nde oyore mama oyo ikaranse tega iga sarume bikeli sobere tabaka agacha kutulinda yone kwa kontenere mama ino kumbe mama wakambo mama wakunyonya agote basi mama wakunyonya bono nero na gongeta kandinda bono nche mama mbande ndabuyana mona tata nche nende na maitenga mamunde na ringo nere na maitenga mama kere metinyibere na botamanye na manyetaro wana tata na baro mutu alingo mutugi umunya mpaka bone na baro mutugi umunya chikurukuru na tugete chimbata na tugete mpaka chingurue mama ngai bana mwasi bengurue gochi chingurue nchi ya ngurue sibwere okay wa tugete mpaka bata musinga ene tata na bande ndituvia
agansoma mpaka ngakora form 4 abato kero mama akwete ina tigetunde mitinye bere tugatigu batatu abana batatu omumuro minto mane no kurukumbui no moise ko minto ngo bate kurukwerena erena era so gete kutabori kya gware no guchibwoye bono Bona ayo mukobati. Incho mukobati utata. Mura babere. Swatira. Bono. Okay. Bono bono igo ogati gukora emetinyi ibere bamo mino osirire bono mongino chire gaiga. Okay, ogosoma kwa ngaki asomete baka ugakora school. Ngayikirite. Inche nkorete form 4. Inche nkorete form 4 gasoma kya bigore secondary nkanyore AD+. Ndende skuru gona njita mashairi sana nkolika nga mashairi kana ari kugwa Abdalla Mwasimba agotera nari kunga na lia bono nkanya kumwegi kumbo kuyiko na bonkolika na ndentere ana komerete basongo kwande tine shairi ya kolete talia shairi ya lete narali kama mashairi ya mange sana ye gavana Simba arati gavana Simba arati rali kuniangu Naja kwenu kwa upole niweleze gavana wetu Simba arati jamani nita yetu Gusii Kisii kaunti kanena gavana wetu katenda kayatenda yalo mengi gavana twayasikia Simba arati jamani katenda mengi jamani Sauti Mugira Ngoye yanatujali sana ameatenda mengi maendeleo kafanya Simba arati hongera kwa yale umetutendea kwanira goronga igwacha greta mangana yo bashairi lakini before tutarachi koenda senseme yo bashairi bono Kento kia tuletaga iga ekenene nkiringa wante binga kwabiri ukomenya ubugimo bokongo sana senyomo yao wanyometo murugi gocha senke ige bintu bigaonchoka kote byange sabali iga yo kunyoma kwao inche ngonyomete mwaka 2001 muswate kuruku Nyaboke meri Nyaboke kurunya kurere na munyomete na abana babiri mumwana mutangani ari kuruku Philip Mogaka na ndo yo kabere basibika enyaruka no mumura kona amoreta tukaba nere tolivia koye ka 2001 2002 kego ka 2003 nka 2004 nka nyoro mwana mutangani oguru kutusila kwamboka uyi oguru kumamu minto wono nje na cheteka tolego kama na matingu muswati nkonywa mukungu nkonywa lenga marwa kwa munyomere nabana babere agatenda kanyori nyarukende ubone karacha ga nyori nyaruka nyarukende wakabata tulitalia mamu mino okay wono nchende nkanya kuigwa mantu baka na komonyeke monyonga ki ngoyo umuromu abo mbali bosana mu no muka umuromu aboyo no tarekerego eka kinga ninga kikuwa irete okamago chakanyoro mwana yigo kwarugete mamu ena emyaka 3 miaka 3 gonga kwamenyire nere miaka 3 emyaka 3 keltu amenyire nere miaka 3 na munyama 2001 yes wachakanyoro mwana 2004 ukamurukalia talia mamu tusira mama kuruenga kie momete nere ga igatabi chinde nchire kwa notice tiabwate tari chingia na chitenga notice kanyora muswati wale kunywa marwa na inde okokora obunyaka nkana kweboli ninkieke ninko nakoboli nga ninkieke ono abante ke monya banyagonte ngaki ngitindi kunywa runchi omanyete no ne sigara tindi kunywa nega singo kora no gusukuma amache ona anda batango mwana uri iborete mumuromu aba monyoreire tinachi kwege moiseke tinachi kwegena bono njinga na gutiga bone gaje kabanyora bono nkabaumira kubure ngachamba ke stata ngakimumuromu ntolende nyigweta kare bona gacha gachenchi nyomba agachaka kungita unanta gongete tabwa tinguru ambeka anse bansangire no mumuro yo minto ngoyo weta mumuro minto na no mukungu yo bawitera bari kungitera nyombagu mwago mwane wone kara bari kungitera ko kungitera ko bana bana batatu tubwate wone gachige ka 2007 tukanyora mumura kamura bono mumuro iyo na bantu kanyora nere abantu bagacha bakamutego kuchiwancha mumuro mino kugutika mugako tukanyora umwana bono nonu bwanche nibwanyo mbabukarera nakake ndakagambu ya tuli omwaikiri umwana gatano yes bono abana kera baika batano wone gachiga ikabono umuromi ntago chamba kanyombo ntebinga inyuro tari mukawo uyo mukane kubura ninki umbuita tata okare gonteberiga
ekere kana 2009 anda kanyora omwana onde omwana osita oyo talione kera twanyora omwana oyo irio ko konyora no maite no yo akanyora nyumba bono nchembugete no yone bone gachiga ikira bono yes agacha akarubono agantiga agagenda chikoni agantiga omwana mugwate no yo sita oyo sita onganyire kuri nyombo chire jikoni ngiye kumwira jikoni bono ikende gikumwira jikoni nchobona timanye tiga kana bona akawulire ndagira ugotinda ukunywa maru nobunya kobu bono kumbe mumuromi ntoga ari gocho bugiri bati osoka isiko umwire muna mukaye kana konzo suspect bono nitukiri mongaja kumumira life kunguri bono nkiye ko mundu wo nkora no maro ginda kuruke gusenaki kumumira araria nkamumira isika gubono bagokora bunyaka amaisa gabe na maisa na bere araria mwane mwatagu bono yi aringe 2009 bono yes bono nje nkarra bono mangana yamberera makomu nkamutiga kera namutiga bono nje menyete chikoni ero menyete era amenyete chikoni nje menyete nyumba nene nkalemereri mpaka andego ka 2012 nanda kanyoro mwana onde osaba elibona kanyoro mwana oyo saba nchetindio bono ntoli ne bono muri nere amete chikoni ayo mete nyumba ego ka 2013 nanda kanyoro mwana ondo 8 akibona kanyoro kuru musacha ina gani olenge ngakie bono asenge musacha ina gani nje bono rocho mukungo omenyire chikoni oretire kwa motigire na bana sta are to mwana osaba kulenkeiga ngakingu tubwatinguru chiri cyo control situation na bete ngo report tata mangana ya yes umumuro yakabe hero achara matata tata mukandi mbobo gokora amanya ko matebinga eyemu akwambuka ne imu abikeri yani mama akuru kubikeri makomo koyo na mama ari kuru kwambuka bono ta mumuro yiga kaombinga bono tali na haja na tatu mino no mungino yoye mama mwabona asirete tigaba igambere bono gocho urama mama urama tatu baminyokia igoro yane ono tata mateno no mwana no rekere ma nanta ngite diketi sinjanga tageti kidogo no gokorega sire mbembega ninkirende okomubuni yes bono nabankorere kabireyo ngataka gweita lakini otaraita anyoto mwana osaba agaja kamento yo nane kwa muire nga bono otali mukao omenyete mumeto amete jikoni ayo mete nyumbani ndagira ngakimukora ndagira nche bali korosi ndagira bandina nyangite kuru 2007 iliya tete konyoro mwana tare ko nganyo bukima ari kuru bukima ngo nakorega nasomba amachi nasombira amachi nacha nankero nage chungwe kana sanari kali shairi mashairi na mange sana ndigete nyondi bitabo byane byarengana ari ko boro kinanga kibire obururu bwana obongi nona ari ko bekara kinande nkaira ne kanisa gusaba nyasaye wono kenera ne kanisa yake moikanka kwenda PG ona kagenda nasaba nyasaye nana gusaba nyasaye kwenda saba pastor banga advice ngatali mangana tiga na bensere no report tiande nga mongi nambwate mukungunyo meto mentire bana babere batali bane nandi na report tubu mugambi yes nkage report mbaka no DC nkogenda bu mugambi umugambi mbali gontegerera ngo cyangwa tebitata tata ntengu yusokongereza imicande ya mumurumi no cyakundwani naliye mwana ajiri ko mutere mweri amana akitaka murwani akamutolege cyara akamurwani bube abana bayanga kiba size kibale chinseje mono size nene ngakiye yibona ko nyara abana babire bande extra korosko eliyo mwana manene abwate myaka 22 Uri achitenere noyo ndo kabere noyo kabere abwate myaka 18 oyo go muise kumutangani noyo bono muise kumutangani by that time oyo mutangani bona abona nali bona abwate achite komanyora 2004 baka bone gabona linde myaka na babwate emyaka 1921 abanyakinyoro mbali gukwana kende ngakiye yonsi ekenyoro geiteke iga mbali gukwana kende gionsi eba nche nane koraranga keronko ba report mbacha ite tatu mintumba muchaite mbata gitu na mama ko makatare konyora bana ba muchaite tona wichi gukwana kende nkeyo ba insight mumuroyo mumuroyo akabana nere spokesman na akora kende gionsi tali go tindi go tegerera ubutimbu ati nguru muroyo nyabo wita murominto ari kongita sana angitete sana kongita njaite lakini rende
kuri maiga iganje n'umutugi nakabeire wici ngoko n'icyombe ngwete sokoro yane umwana oyo monene akorete university nje namwasisite komusomeria mwana oyo akyo komusomeri nando okulire mukungu esenge nje twatike tucintakana njikie nakiroche nganikirecha nkabanko musabira ngangabire bona ngo naye bono karatiko urende mwaye nera arende mwago ya na ngente kitina koretebo na boliti abagaka bagatebo sikulinde nande uchikulinde mwa masangi gako baita nshinga teba unko usika mukaye muna makomoke muna mama nje mtimu mukaye musigete nere musigete muna tata lakini eranja aita akanguru mukungugo. Okay, karonale gochaga ngwante inga bono ngwaste kulia resingo mwana obono yomo kora somo ngino we aba bande babetatu kera gatiko nyuma tutara ikoyosta igo waste kulia resinga nkale bachagete na tete kulia resinga nkale bachagete because bono mukungu oyiga amana baiga bachagete konyanga anza kubatebyo tari tatomino bono nguchiko batoma batagiti nguchiko kwana nabo batagiti bono bakandora muna bosa nanda none sura yoka bone kitabia nkacha kanyoro mwana nayo mube ko indo geti chembiso sengo tata nero oli umuisiketario mwa oli umuisiketario nero gete mami ulindo geti tata ne baja ngakikwa karto kama ngadario omumuro chagete gwetogia akansa goteba nga umuro ditali kuivura wono inche ninche nkomorendere kenyoro na kikiangeire mukungu oye njiko boli tata ngaki kenyoro gekomwa tata gochikomoboli asa komotokonya na kumurama kora mwalengo bwanja ni amano mungino wego ya tembu bwanja ni mbwa lingi tanganjete yani bwanja ni mbwa lingo ororo kurara mwalengamo tu uri tanga ni mwanzo kurara tu alingamo bono lakini agachege kakanyanga akakwanga ngaki yani akwanyanga nyumba bedroom akaona egitanda begite kando kuchiali na inchi kiane kuchiali akanga kurara naye igo karangete kurara naye kuru 2007 bono 2007 yagu ndi bono yegite kuchikoba 2008 akanga pia kantika pia kanseli ngasumboka kuri no mongo otali kumuisaniki osenki bono tinkumanya gakyo muralia gekogera encherenya sa ntungite na maumbirane nchendo chenga egasi ngokorero ni gusuguma machi na ronkoni namona kugure ndagera narenta bono guchikikia no ndagera kuruga akudi na bana baye guchiagu kwali gocha koroste nari guchando stete ubwato kali kwerende bono nkacha kanyora bono tanta geti na no kunywa maru ngiali ko complain matatiza ago narali alenge asenge nchali ko gutinda na kunywa maru nari ko manyanga tari ko complain kende tetiga bono ali kunywa maru go ndo kuigwana na Karamo kumana matendora omane no muntu oli araisingo muntu na bagotengo muchando boni na complained about ko tamoisaniki kwago mageko gerali gimo mumuro yo minoisco ose no muro yo lego tumeka chinjere chia cyo kulimo ka omumuro tare ko complain njere ndege ko gero mumuro yo igane etabia ene yanje tobunyaka ubunyaka baro muno na kenyoro ga ibuliti abakungu sana no mube akaja gukorera mugane no musubati onera nanje tobunyaka kurusoma mamu abani gakora nyumberia nene na nyote nyumbembe ngwate banga abana bayekera kwacha kuligereria bieni okanyara mubwekaine oyerenga kigwa karito kamayanga no yogo James omwana onambwe kaine na ndo omwana oyo na konyi gwerare aso bwigweri bwa ya sole no gukubwekana okamanyanga we no nero yone aba bande ngakiki akarito kamayanga mbali babo abayiga muna batali abane muna mono mu muroma nene iga kubugulia moro ngaka akandwa nandwa ni nemioro ekageranga aka mubeka ime muka bale konsomeranga amuna especially muna bali na monente tana bo bro ni ma tembali bane na babande wo chance na barabo ebieni ntubweka nene nduguyane lakini ebieni ne kitabia yali korke kanti niko batuma banyi gwera karako baligererigana bakoranga abambali ba bono pole sana nduguyane abana bakabwaterana kugwita bakansangera kungita wona kare yaika 2019 tugoko uru 2015 2014 gocha na raranga likangweita tiganko de project ngwate mende ko korasa na takete ngamono ni nkunki bono karen sembosa ekogera mama mojo iga karoto kumweresa tabu atinguru achaite mama bachaite tata bona mwana ari gocha bango ndi nobo kimana ache se mama gaiga mamu umbegero bokimana agenda nachikorara
Igo bono gaikokamwa bono kumutigana. Nkamutiga. Lakini ata akamete sengi. Kana nachete saba gaka. Nachete ngabuli tata mukungu yikiria abana 8. Yes. Bono ngakingo kora. Tata gakindete mwakanire chiombe ngabuli chingombe 7. Chiane nkamwakanira ni chimboli 2. Bono gwakanira mukango. Bono gakina nasinyitunga abana aba nguchingate bitata gokuligereria oli no yone. Oli no yo mumuro minto. Oli no yachete gokomo. Mwali kubwatira na lende. Bono gaki nga tata erankanitinga tu wakanira mukungu yo ng'ombe. Na mukungu ndire igitanyweta amaru akandwania segi akaramata ateri etaribe. Kinabanya koibori ng'omongino musipati ngo itarenga. Ngo ngitarenge. Ngo ngitarenge bakari kuramanya ngontata akaramata to muisia kamatebi obwato musacho sunaniti erongi. Bono nchunchu kuchikoba mungino ara kurama mpaka tata kamatebi nganchibona tingo kogani chuchu mwana one ntakane atike tunarendete era to kogani kumusiriria atakante bono genda nyoma awate chinguru sana karo ekagera nkaenda nkanyoma nando mukungu mwao lakini one ndikyo gokumia bategereri ba minto nkanyoma nando mukungu ile talibwe kainiria atara mumuro na nyomete na bwate mukaya na bwate mukaya kuri guchosibini akiera ari gukwana igura mangana nera achandikite sana tamwete murembe ari kumukani ga kimbo bagokora lakini tejiti ko mwamurembe nera muita banya kuminyokani akamutigo cyangwa bono kora buno gokora ogaitugutana ogachaka bugima bwago bila umukungu bono wachakira mashairi yago wachakira chi project bono bono ngachanga nyakwaga changa kora andiri tukeli mo sub county administrator naro kunga shadra kotachi so bere kuchibosongali anje tukongira jisiko chia outingo tera mashairi ama ene egoroba nere murigiretira ari ene sana umonye na agachikondora nko agache nyumba para agantebiga uko agache nyumba ingo cha gukuore gwabere kwa we stress bube ndiye mukungu nyome waneka nema mwaka 2020 mutinyo gatano nkagenda sakuru kubochura bosongo ngumbuga nkanyoma musubati umukungu kurwa okuruku Irene Nyaboke akio kwando igokora konyo kwachakira komora mapema na gachire winners chapel nona basa simire wona kana ru kwende no ngachanga nganyako kumira na nere tukagamba nkamatendo bakongu bwane munanjandegete nabwate bijuju bitatu ono linde nkamorenta tukachaka nero bugima una namoreta no twaje tukanyara mukungu yo mokeno ali ngato kabakwani mbuya tukachamba ka mama gaturugire bukuma tukaragera buya ono kwa chire bochura komere muswati yoro wata bana balenga batatu kwa moletira ndio ko moleta senyombe chigwaga chitena ko moleta acheko kosoa kana mwane nyumba chiboneka cyabate chinyinge uri akamanya gota gore nyumba ya maraba yarengo bakaire na mumuru minto bakachikunywera amarwa wone kara bata gore sikwara chinyini cyasimikira alia wono nchitinkwa netikende enyombe ende agacha gata wona gaswachi permanent akabagira abana baye wono mumuru minto akamanya kwimuka ikanya tarabuneka akaimuka no mora gantebi umwanye kurwa bataite kungita bakomye kinemiyora manya ko ntanya kolemereri nyako tamanko lemereri wona una bako na maneru minati andama nche no morogi nko itande mama minto bure nkale bwa muchagete kale sana wono nsinywe kingo kora wono ngaja kora tiga nyume kora ga kitinko nyara go ko banchara ni ga singo kora nenko muno yo sibiri cyanga wikantu ari umuntu wo sibiri cyanga okubani kumubere na kora no kwani kumubere nkoro wono nkagera nkamenya iko wona bamenye te kora kini mumuro yo minto techiti kwa tata morembe techiti ko nganya incho morembe bakagweterana na no mukungu yo wona umumuro umwana oyo bachete no mukungu yiga obeiro manene wona banza kububwatira na bono emiyoro bakundwani na bagotokera butuko atokera butuko litwa bikiri no mungno ya makobo kuma babugoli ne suguri baira wona bakanango minyokigo ya mente last year part 1 mumuro yakangichera nyumba lakini kanya mumuro minto umire mumuro minto na umiete na chataka umie kero tata ari kumukania mangana ayo agachaka akatata akamutolege chara ale kumurwanira sa una murocha kamurwani akamukurura iga akamuita tata akarua agakura lakini itukelia kumia na ende nto imugete no mukungu na market ni twa mubudi nyagitari kuchibosongo akairi bosongo tukamurusyo muminone smere bosongo ari bakamanyana nabantu akamwira bosongo hospital tukamurwanira sana akwete lakini wona bagusimba atene ngakebambulire ko bambukire ama eno uwenire nando mbambukeire akina kwiboli nkorokie ubwate umuntu kunyanyasire uko misire nande nayo mutangane kotaka komakonya
mbuya mono sana asenge ncho umugaka naro uri kurukumokono orenga amo bangi na tata kera naba politi nero chiri kunga device nga bamura babiri muri kusanga mukungu emura akwe wangante uku mutigera nyangu akanire chiombe no bwata abana abange ilioko lyoka lyo mukungu ino kumunyomire mukungu onde ekagera kanyomo mukungu kabere ukurukwa irini yaboke ekero namurende njiri maite nga tata na mamu mintu tusira kwambuka kurumaiga ngomokonya narenge nere maite uyu mintu buye kana ntubuye kaine tingwa tina nonde wono timaite nkorombo atomuraria asenge ncho nche ngomwanjite lakini ere anyangite nche nkaro nande wonekera umiete ngachambaka ngateitata mwana mintu umire akamboli yanki ukwana umire nande akwete pi lakini nene nkamokonya nkamulinda usongo wanale kumuragiri n'ikistro paka akagwena oiranire bono bagoseri nande kurunga ngaki bagoseri kurwa bono nande n'umukungu uyo gomoke bono iranire wansire bateye umukungu uyo manene nga egento tutegete buri mumbo ya etutegete umukungu uyo nganye kurwa aseki nga buri mumbo iyo nga bono ntigaregere bangite kinyombe kibaine heritibaire wono lende enda mwamulinde eretaka achiti permanent nje tima ni nyasa muna sisinite na mashairi muna nali kwena machi muna ngosomba ekagera nkakache kinyombe ekyo tinalinge buruminati bonde bono wono kwa sel ruwate baba kubwatira numura umumura wono nero chitaka ngake mioro litangani kera ngake mioro litanga mu report yo DC kanboti wa magambi kana mu report na akora tibakora kino ndabagante nganda ndondi erenta moroge erenta muibi muabere kana muabera na muabere yanenge last year this is 2023 yanenge 2021 ali angage temioro umutinyo 2021 umutinyo kianda nkamwa obwatiranire n'abantu abange bakurwani bago mujime ekenyoreke igaba bisambwate barabange mbali naacha abigutikango nakure lakini nyasaye umuntu ero nganje tentatu minto tato mintera bateba na mama ngaki intakane yane narendete nekero nasombira amachi na mongolentera mamuya gasukari na sabuni na monentera n'ubugimo bwako ngiriga bone kare ka 2022 na ndo mutinyo kianda wono chinse ikomiga umwana inanda agacha gaswa nyumba n'emioro akamanya gwako mukungu ye emioro saba na bako boro kinone saa gitenko banko beresari wono tukaterukora yaya itangani ntwanganye tugena ntukutwanganyire wone kagera nkanganya nari nachete nkatibi bosongo kuberesa ngakiare nge mwanya gitinge bamanye igoro yane undi gwensi urandorera mabiri bikosomono wonseriri serikali nari runereri andi wona tata natwanjete akaja gakore ende kiya karanga mumuru minte namba ya mamu minto bono mumuraba de batimbu ati namba tinde dikomenyo nege ndo tatageti mumuru dimutagiti bono mukungonje nachete ngamwaka chombe sato ngakana chombe isatu abakoberesa kero nawe gukumugori nakweresa wono kwanganyire kuruga yo gwachire nyamarambe nyamarambe menyete no mete boni no menyete ekero menyete oro igonga kwa sel gurusein nseririe amurumi na mumurumi te muronde bono wona aere kando igare ngonda atebe ngera ago aromogenki gocha kabikosi kinguru wona gwate ore maire wona bonda mwakere kinya sinya site nyitegiti murwani tetiga bonera aromogenki akuruta mangana gochaka wona gusari wona abana baguna bakuru wona abana no bagonseri ribo mungino lyo mukungu lyo monene okara usalama yago tiga ogendo chikomenya tiga menye nyamarambe rekari karanse gambe usimwanya gitinge igu bokongu bwane barore none nende amagusi ba minto bonsi abara igwo bokongu bwane barore na ncheraki baranyare ko kondemia egere uburi muboro buno oboroboke nche bigano gwesukuru monche ugo kabere abana batatachite na baro mentire onde tramento onde yaya bono twakode miaka 3 nere miaka 3 no brand comment onde na monyi betatanya one nero mwana oyomo etigalende osinginjo tutagwatiga stoko kora na machenkoni timbu ativia sara binde na mashairi na wonkora aterende insino yache kabakuru serikali yache njiti bono nona mashairi ndikonyora single participate so far abana balengo bwate bono abana ambwate bono kerongo ngakoro mukungu no nyangite no uri muka muro minto ere ka chitaga ntebinga nchende muka elieta lakini tali muka ose bikoru bono nchaga ntike ikora kinende abana ko bonsi tionde barabana 11 bana 11 bono oyo go kimanyinga no yomo buyeka ni bonsi no banje ni bonsi nche nimbanjete ngaki ubugima bwo bono ngaki describe your life ubugima bwa nenche na bondo chiburo bokongu eka nyono kuragira guoka tindiki timbu ati asenkolema
ekobera bangurite mpaka omugunda ase nkori matago chinyomba ichina mwanyagachite abantu bari bamenyete babiri naende ntwachite tukayigamba nabagaka batureti tukabaga chinyomba kero twabaga chinyomba twakora nando mumurumi ndakaimuka agate umukunguringa nyomba ichyo agate abari bamenyeto ba ngachibesa wona chibesa nere bakona inde nere nabwata abana bange nabana bago cyane semenyeta agu nande bansa bachibesa ngitima itie nkorombo atumuraria lakini nje nabonko ba kana rosiri chamaje wona bombo atoba kunkuragira kwana bukorogo kongu no kuguri yanga dabere gasi enkongu no mumurumi nto mona ansiri komorera mabera nande boni nchaka rukire kare marakini mono komorera mabera wona sinka yaito no mundoje obokongu nimbwate sinje story ya mashairi yaronga ndi wachagete amashairi na yachagete ndomoke kinde primary kinde class 2 na nsete kuna kwegi ishairi ndio alikire asege tabu yasa ndiringa kumpokea mgeni kumbe ni kujitongea nkana kune yibuna Abdalla Mwasimba eliyogie na tata nanjete kubeka Abdalla Mwasimba ese radio tu anjete kwategerera sana radio kale bono nkana kwategerera ndaranga ni shairi ya Tanzania ndaranga na mabera na mashairi amanga kalikiru gure ya makweli gwatebekera kwaga twaliro bokongo gwaka itiro na mukago na muromi no obororo gwago bonge gwaka bobekira seri shairi bali gete limori nyomo nali gete limori nyomo nali zigete nondo incha mashairi ane gonkori kanse na tera nene na bongo create kurumo tu sege Swahili ndiri gakwali gete no bororo bone nande ne true story oratobekera bono ndiri nali gete ri bororo ikuri botakanu bwane bekango naja kwenu kwa upole weledini welezeni maisha yangu jamani niliachwa kiyatima wazazi wangu walikufa wakaniacha mdogo maajabu na nena Mungu alionililia mamangu alinizaa 72 jamani kaniacha miezi miwili nikiwa mdogo sana mamangu mdogo kanilinda na babangu akanichunga Mungu jamani niliona Mungu ananipenda Turusila kwa mboka alikufa jamani kaniacha nikiwa mdogo jamani niwelezeni Bomachoge alikotoka kakuja Bogirango Mungu wangu kanilinda yeye hakuniacha Shida niliyopitia jamani niwelezeni shule mimi nikasoma kwa shida nyingi kapata lakini Mungu hakuniacha kahitimu kidato cha 4 Mungu wangu nashukuru uyatima si umwema asante ninashukuru Wanchongoligere Rinka TV ekaro igwete Jojo Sengo nagotera gaiga sabari ayo bugima buna yabire nkongo na boko ikumuga noe ole back and forth ibintu bire binge abieka na boko justify abieka manyana orem na mechanda berika gwetira ne ngani ngaki Jojo Sengo ngaski okora nchega singo kora na machingo somba ngo enda se nyumba kire nyumba na irira abantu amache banga chisinu sie 70 banga chisiringe 70 siringi 10 ngo tumie wilibaro kando ne hiyo na mashairi nkoralika biashara binde mbiyombwate nkiora tayo muligereri okoligereti chinsechi nchenda tabyo mo seyo ndigereti obamereri no buya no muntu nabo gwetere mechando kulinde Nyasaye no mubuyi na Nyasaye tangi tiunde nyendiri nale ngo muntu nkweminja nje kango ne itete bona nje nale kotebyo undi kwensi ochande giteme chande menge kurale mereri Nyasaye nabakwendera gukulinda kora twaro bwanchani usika abantu usika ibuli baona ntakane kebwata buya ekamenya na babakora ateba nje bono mama na muruche ona obo muromi ndo yo nyangete nali kweboli ngana ki nali kumuita ntigale nje bweka nkarara nje tigamutige lakini wona Nyasaye igagwakania bona gani gare kerema ninjali kurukekerema lakini wona ale kerema kaliko tara gutana chichuma lakini ana momwanjete tinto sabira muntu minuma kweli Nyasaye nabakwendera gukurina njo wana tagenda batabinga obole mereri no buya
na ndi Nyasaye na bamendu na wona na nje na maji nguna koni na bonko ni amaji nguna kuragera na bantu banego. Okay, ngokorora mashairi. Mashairi type kiokora. Nje nkolika mashairi ya taribia. Na ndi nkolika sege Swahili. Lakini na bongo nchira seke Gusii. Na bongo ngo change kuchia seke Gusii. Kere asa bali batari kwigwe Swahili. Omi ni talent ya nero ya berge gokonya. Nje talent no ya berge gokonya sana. Igonde creative. Yeah. Yani ngonkoliririe gento igakana rigiriri. Na giacha so bongo bwane na rika. Na ndi nagikuwa namna kiganiri. Igogwara chire bigani binde kotera matera ya mashairi na kende. Bigani nara chire. Ichi shere chi nyinge na wana bosongo nkorangiri unde na kwa president yete ya chine nyakembene. Na wana arangese beneza susuru na banda ngiri tinka ina gari shairi yako motogia. Yeah. Nkagenda nkalika ngatera na wana yetu gento kekenga nyangamenda karu. Tato tutolgiri libaga to kwana igoro ya mashairi kando asingincho yebiro. Tutolgiri tukoto kwanda igoro ya mashairi. Okugani kwa gosomorigireri tutarachikoreto mongino ogo na mamu mino gaiga. Okugani kwa gosomorigireri nkorukio koiga. Ondo urata go support go sekindi gensuraga ni go simechande nde onsura ora okonya semechando gwetira senkeyo iri omenye biya nkorukio koiga somorigireri itu. Nche omuraria? Yes. Okonya kwa nje naga netia se mwanya gitinge. Amaene unandeiga. Timbu ati morembe. Ariko saba masabange ndege tangani. Abakristo bonse sebale babe bagonsabira. Ento kende ya kabere ase keronda ati kuri namba ya nesimi. Ona iga timbu ati mere mongo kora. Abonyi gwete nyore support ase serikali. Ona abero muga kalende. Barankonye financially unembure gutuka timbu ati biashara ngokora. Igo nkato komenya. Wono nkati ngomenya lakini umuro mintu nkona gwitiare kuna goteba barenga nyiraneka wono mbache tuchikaranse. Okay, asomorigireri okorigireti ikyo ko okwani kwa nkorukio kurabe asomonto korigireti chinse nche narego gotebia so ndigireti ase TV kuri arero nkeringa ondiwe sura nyala so gokonya abana mbwate barabange timbwati inchirango basoma mwana unande kwa mwana standard 8 yale no nde 8 yale anti timbwati namuna lakini nale gusaba gaki omusamari omuya uri ranyale gonkonya na bogo ntumira kende wetira se namba yane ekuruku 07 00 26 44 46 inere namba yane yesimi sibone ga maene no nukuragera na begere gasi enkomu ancho morigere buna to chikokora na George Sengo sabali ya enyo sabali ya yobo gima buna kwa biri gokonyigwa uchine koleta mamumu abo baiga nere aratutebia enchiro gukina kwa because nere omurendete kero ngina abete ka gusira kabwate mitinyebere wancho morigere inka TV no to kobekere full stop na George gaiga ngochande na mamumu abo alafu ngende no murugioye baadaye tumayo chikokora kurwa sekenyoreki ga kyabo munyama igotoka se ward ya Bugetenga igotoka se constituency ya South Magrango me county ya Kisii mangana mayaboli kuro sense meiga kire sabali ne bwate ebitongo ne milima George karo kwa muligere ga sabali ya na bere igo onye kuramo konye because na bwate talent na bwate tukulike bitabu na bwate njira ara chino ne chi wedding china baro sel chi wedding chibe chingia soko baletera mashairi waigo by the way nabago chino ne che skuru onye kubwate skuru a train abana nabago train na bana ina bongo train na bana mna bakulika mashairi na andi mna banta ku create di shairi components kiribwate li shairi taribia mishororo emichira ininye kikogendere kero mutiririko wa kuandika ese Kiswahili bana ngakito ukoroka ni naitwa manju no moliki na malenga no moteli manju ni nila na yaandika manju ni mwandishi alafu malenga ni mwimbaji aibona ne manju mimi ni manju tena malenga so bantu by then amoko mokomboa acha meke sherehe inebe bia igona wani birthday na bagotera na mango ni kana ije ndege tangane karona achire okonge mada use subtopic gekato kulika gento keliye muntu atatageti goiko muntu agatebi nganta geto ontebeiga Mwenye muna nka TV, ngongu kwana nka TV. Timba sego kwana na ende. Okora toli nka TV lakini tianda leta yo mada. Mwancho muligere nka TV boni gana achirega iga se entunda ya kabere asomugano iga. Kuruchinse mechi gachia bo munyama mungina wante ya. Bo munyama.
egotoka bugetenga egachinsa mechi town yenga ketwate bekoro kunya marambe eskuru ya nduru no eren sana ara yes mongina ngakio ikaranste ansa iga endwalide ngakio rwalide magura nyalide mugongo tindinya gutara yeah ngakio gondi wacha gete kurwa arwari myaka mingi Yambore kibo obo urwale. Magura ya tingo ya gutara. Magura ngwe magura ya ga. Kango tara ngo si gutara. Konya ya gitari. Ya gitari ngo ya ndande. Kibago telo. Wale na mpura sambuate. Pressure. Pressure ya gere igoro. Oh. Toikira senke ya uko arare buno to kwande chinkwana no mro gaiga. Mangana to abere ko to kwana mange sana. Ngakiuma ito muroyo go karata tibange sabali ukina ko muroyo go wika baka baire monto manene muroyo ne nayo medu 73 mentelio yake nayo medu 73 uchaga yes mu gago mu yo gasirite ora muna asirite akanyuma munanyuma kandeta ngaje kulinda abana kabalinda linde kabalinda balinga abana batatu nyaruge ya mono mu muroyo kabalinda bano bakaba banta banene ono wamenye tayigo linde na baragu ono kana balinda nakura basi ono mu muroyo agarwa agasoma agaika 12 no yo ndaga soma ga sana sada gatigero akangwa matemo iyo monene ono kera kwa matemo yende tanyo tigasinde no ari ga ono yere nda kure kumene yure no ari ga ono na tumenyete igore ende mya tumenyete lakini ende ono yaigire katika bere mu muyi ono onjogira agonte njetindi ngina ono iyo monene ore marete kera kwa chitega iganga kinga miaka ikoma nyorete kare omwana uringo moke igo moko miago sini 3 tambaro jingina yes wano na bataro jingina inji bamaite ngina bamaite jingina uja wana lakini wano ikire katika bire gabo nyangiro ugani njitindi ngina ngina ako kera ko te una nje wana una mamo mwabonde jitindi mamo mwabonde ndaga jitanga te wikana njibono ite mamo mintu ende kwanza ito mamo mintu aino muntu kwarende tukando monene ga ngukuruche munangani ga monene onkanyom kumuri laki bona yo kanyom go monene go wale mwalingi ngwere ngai kwa tiru kuma mamo min nganje tingo manyeti inde yo ngande tingo manyeti aito mamo ri kwanza kama de mbi yamono ae mbi yore ali nda jere kuita tatu mwabo kera wona biro monto manene wono mwabo sero mwakali akamuita akamurume kijana akamubutora akamubuata kulwa sama nyore kulwa akamusa wono kera mungu se mwako na bari gabu mwako bona mwako ya kure wigiri yangu kuruhusu usinya gitari iyo awo kuruhusu muna wana aramisi muna wana awo kuruhusu mwana mambire yo kuruhusu usi akagune ne bigibigi kamuita right mo muroyo igas nyite kenyoro bakabagambi ngaki muroyo mara beka gutisira kiro muntu isebo muro mwabo kiro muntu ono ubugambi butayo ga mugambi ntubuga tura ko gambiri gas again okay ono egiatore ta kenne igoro ya George oiga osengo ate banga nkwa igete bakakomogongia na mogonge tiba kubulu gasira randa bono kagenda nkabaru roko mogongeti amabere yo mwana kwa bugulitinda na bogoro ono budu gasigara wasira randa kagenda nkabaru ngarusibu yende gere goje kongita ngarusibu ono ni na watu manyata igorende bono yekaro kwa rusibu yende kyokurwa gutochite konyora mwana na kinyo konyora mwana yae na bonde igono ngajanga kura abana kagura abana bane nyaruge yemo amwe batatu nyaruge ya bwato mwana
Agwata omwana omumura lakini abange omung'wera olinga ori kugonka gwata emitinyi 3 bono omwana ong'ina wina bakweta ari gugu akagwa akamuntigira kamulinda bono amulindire bono mulindire mpaka oire omonene bono nfo omutware gwatemete konyora abana egasinya gwatemete kuriginchire ndio konyora abana bagoboka abanyene egasinya yasinyete bono kana arwarire bure negasinyera arwarire kubaga ngasinya yongwatebete kunga bono kurwa tori konyora mwana nande ndande bete bono nabete kubaga bono ngande munande iko Eiko kagura abana 3 kurwa samo abane kurwa samo gose kurwa samo asamo abamu abo abamo ibarenga kabaleta abono bakaba babo oyo omubwata omwana onde mwisi go bwata omwana watu midinyi 2 lakini mwisi go yigare go kwendume agajaga kwa gatigo omwana uyoro mokeigo omwana nerenga mulinda ona mulindi baga ari wono uchire kwa mtu na agosoma rundo mata bule ndurana okay nero nerega ayi mwakagenda ndi town abwate kinoro no aenda nki mwake kinane gyake ikina gyugo mubwa nkanga bwisogoro yae ono buli mubwiga bad na baro mubwate kina ubwate kina imu mwenyombe ndengena era ukana nga ugana mondo jimugago yajira gasoge namba yo yani yaise Nisa gwita kana gasoge bono nyombe yendenge ukana nga mumuro mana ukana nga mundu dasomete gutwa namba nendo jiro valente bono bakani ngamba tagiti Wogi mabwa komenya muchiyo ngakibwa beri bakoba myake iga yansi ko amenyire gakuru mwaka 73 kuma wana wamenya tembu yatomyeta no mugaga lakini wana yamate ndinde oroje wana kero mundu tagwati umwana tu wanju kwa beri ko guchayu asogotanya uru mwana pake acha kubetereria konyora abo kugura abana elio menye biye ngabiri wono ngabiri imwe ngagura abana utina inda menye biye Wanda yanto kwanira ngo George yoyiga George kwa mukiniri obere umuntu monene oikiro nyomire story iyo nyomo yae ko koruga mumuru mwabo yigo monene gocha kuira mukae na kumonyoria abana ayinonye manyete inye mayete akiyali wano ino gusena ba muntu alite datu mwabo gocha kumukani uja kuita datu mwabo uja kumumani kumukani ga umwana minomo umone yani umoge wone ga unge munaise tika kumutuwa ona kiagana ndagacha kumuita ono nakinda mukanye itatu mwabo ogumukani taiguitaba ona injara jaitabe Olena kena mangana ali George ari kwa naye kena ngomukungu wa ina iretwe na ile sene story tali story yana mo irete baka kamanyolia abana munale kwa ne kena amanyolia abana ngane lindiri kong eri kongo no lende ga kedo go sinyu kumana nkiekebe mbro George sengun kiora kwa negro ya ngira kwa negro ya George ono ngakinda kwa negro ya type ya mwana kimwa kiora na ko mabwa ya baka boniga nkiora kwa ne so muligererio kuligereti tigoro mwana oyogo nakindi yonse nayora ganyo konyu buno mongina kera ndo china no bwata ma mechanda ya emijano ndo namugade ga genera te nyara ono lende tari kuinyara ono nainje bona na maldende saiga ono insino nangokora wancho muligereri nkati TV karato kunya ukwano mungno iga by the way anyendie kamera ne amuligereri na bokoranga na magoro abaikara nsta seguni ya igansa asingincho yemechanda bwate ere menge kegima erebiye kabuna twachaga iga nando abakoranga no muntu obereka gutware mechanda singa kintambe roche kara George igaro mukare metinyebere agachikomogonke keramogonke rocha kagonka amabere y'umwana urengenda guikira bakabona agacha gusibigwa konyo gutabera ngata konyo umwana nande ine gentoro cheke kongsan ncho muligereria abare ringana liko mono kegima ongina site ga okonye mbiya mono site ga okonye nande maitenga ondo uraligeri na baraga ninga akonya senchire ndenkiora ga nimo ligereria okonya abunae ono ngakingenda nkonyo ono akibono nande saiga ono ngakibono ono mbesa rankonye ngakingo konya kangai kiuraga ni okonywe
urabori boni ganki akikorwa Saruma bikaya. ngisarumuraga niyo konyo Ngoko nyona ke ngune nda engwe ninda nkumanya ndigire nda engwa. akimoguragira nka Abo dogora ngero muga kwine na bari gono nero gokora igasi timba njeti nigo gokora gasi. Nero gokora. ngasikia akora mwako Use mugunda gulima na gulinde ng'ombe ni ensani. noga niko irunya gitari aro Ya gitari kwanya kwiru ruari ukinchire ndi magoro na nini nya gitari ngoja nagana na ruari unena na guchikonini. iyo noga ni kwenda gocheke ukigimo manyaka no muchanda no ruri elio bweni gukabisa Gago ura guji gongira ncheku na bongo cheku. uraga niko muira mocheki gana bako mocheki uyo uraga niko kotakabikeria ende kurwari guna na bogo chip in elio akonye kurwa situation yae ne batu acha kocheki omugano o George anto nyoro mugano ndega igayo munginoiga mukineti still abo uraga niko mukonya you can chip in elio mukonya tiga tokoro mugano iga no mungina o George ina to chokora nere story bo mwario elitokole kurwa senseme iga awando chemne mbura isire gotwa iga tiga tokole na mongino George iga George timathio so ugocha no mongino ugocha come with your wife ndegera ukeria elitokoro mugano iga ase obwamo nyaboke biore Biyamon. ngakiora ate igore mwako go ibona Nje ngukwana bategereri ba mintu montegererete. Na ira ni irimbia mono so gocha. Mwachire gotubwata iga. yeah Na kirimbia mono. Senke ye tontu bwata obokong. yeah Obokong uboro banene mono. Muna nje kera na chite senke. Ena chite senke ye so muga kachochi. Nkanyora na bwatu munginonde. Lakini mungino ya motesete. Ogotesa motesete no konene. Tari nkomwandagira. Nande onyore ndi yokubwa onyore ndi nari ngegocha lirike ngimaiga nyone nabwate nonye simie ya nene mwakebicha. yeah Abantu nabo mwari ngukumi chochi na ngatire nchara mono. kwa manyorete karete Na monyorete arete mpaka mauga ya yiko na sogete isiko. Bari ngikumuita. Nonye kera na chitemba musangirete bakamuita. Ngakure kinyoro kegacha kegateba muna muite na mutoereri. Okumuita koro kungu muita bari mono sana. paka rero ekera gwachitega iga ngai mumiranite na George Choche tumiranite bumachoge. Si sobo mama yaringe bumachoge. Na obabu mwa bumachoge. No tumiranite. akweresto muchando enyuma atarakoreka Angeresete na bwatu mungino ye. Lakini ya motesete. Amenyete kando. yeah Lakini kere na achete arara nkanyora amenyete kando. Wono bali nkuruge ndagira banga komwa. muchando inki akwereste kiagereta akabera kando Muchando yo angeresete antebeti mumurumwa baya mureto mukungu. Ara kene kere ne gitara nkanyora nkene kelinje bikoma esa maisane. Nkarramna musajulia kuimu kana mabero oreta muyo. Obwate bitumo gesoera lioyo. Linde muna inchoyo mobo. Mbai mugete ngakigete kera bachaka kondwani segi. Umukungu ene imuka kero muga kona chite ranch. Tugaswa nyumba nkamwe ndagira kera arire akorire. Tugasoka muna bali togosoka uchie para. Tugasieke nyumba. Kera twasieke nyumba umukungu yongo isibiarenga magoro. Akabwate kenyurinya kanduta. Kangaka kurwe bigoti. Kera ngagete kurwe bigoti ngochikubwata ngochikurusi ngumurigereri. Agante binki ukondigereria maiso mune ngurwe. Naimuka ongusa ongira chikoni mwaye. Ongita. Na kuko ongita. Nkabwata abanyekenyoro banaliria ngita abana baya bagacha. Aronka murta. Ngatama gocha para. Ama ene nkubaeresa bagasieke kegita bagaita tatu mwabo. Ngakura. Abantu ya matigacha. Bagateba muna muite na ndoto mwereri. Obokongu mborororo. Mbai mugete mumura na chito mumuro yo uliare amorete tenere. Na imugete magacha mpaka nyumba. Akabugurio moro agakatatu mwabo.
kera katatu mwabo amaene inchebie ko manyana ninyi mugete ngake simia so mugambi akagino kuimukia obuyana abwate namba ya DC ngakira DC simi DC nero chite gutuma abasigari ogwakira abasigari bagokoraki riri bataracha ogwakira umugambi naki kenyore kina igure kiriga naiga mumuro ya yatigete kubutara tatu mwabo ibigoti nali baminyoka gocha ara maene nkaimuka ngatebya umugambi amaene na gwakira simi kwanga kubogori yagera nakoraki nakira DC amaene umungino ena bali nkuimuka teba na ti bono rero nari tugugukura amaene mba muitete no nyenje bie koma nyene bie kaiga muna nkubaeresa nje bie kabande mairi ningakira koboko nimbutoire umutu okugurumba ko mugongo mumuro ina babwate twakairwe echera lakini ande na igurero nko batebi enki ni bwatoboko no nyenta tu minto eba mubuturi mumuro minta mubuturi kiara iguro yane nankingo kore enki na chiro konya chochi mumuro minto bie ko manyene na imugetio moro akaminyokia kera minyoki nkarara isiko akabwata babwate tichanga cyane cyaringe isiko bakaburukania mara bakaruta kerama wono asige sinke ni watobako elio ugocha ga bana ngwa chitina bara ugose wachita kubaleta baada na chitinche bieka no yomo oyomoke kera nacha nkabera nali mugakona ntebya ya bono ntekete gukurira chombe wono kera taka kundwera chombe nkaimuka karangiro sokoro yaye gateba chombe nji gwakanu maina cio tarareta bana bo wonsi nkareta abana chombe chikogenda abana baiga bage emechande kugoito no mugako bo no bari chu no korerwa igonyo tachitege kango jojo nkaraku jojo nangakwite point kigwachita kumurusiga iga kumuira Nyamarambe wono muchikomenyo Nyamarambe gege gento kiagera twachikomenyo ororo nelio mumuraimuka gocho kungita munacha kungita mamu mwaba nande bakaimuka kera nabasoera police mamu mwaba bakaimuka nande bakanyichira rituko ria kabere bagantei bategete gonkora ngabatebiri baba mogonkora nganye mambi nsoke mokonyora mambi tini gosoka rori monkore nkagera ngasoka nkarambuya libaga nkumutama esenginje nentakana nenje nentakana libaga nkumutama mbuya mulende yegora kwarwanirira mwako yoge ngaki yonse engaki gento nkogera kumurwanirira nintuntu etirita amatemu ayo amachalipu ayo narakogera neremia yagera naremereria mugani tikanyara mwana no mugako yogose bali bago gwachitana bari batotomba isaini abaminto nko batebi jusi gana imukio musigoye lakini ukaru bate balenge ngekero mukunguli mutangani nigale ko muhanga singinza tale ko musaniki ekigionsi ntwagambirete ntwire tuso mugambi chief ngakwane asaba gambi ngabatebiga ekene Kenya sauri igoro umukungu ya kungainiri umusacha wa mbiyari kwa testate okanyara ngambe mbiyari ngiora te muligerio kuligerete mochando kyobwata ngasikiyokora inche negasiya mache yinkosomba mo somba nere ngaki uyu urabataka bakonye nki uragani ba okonywe kulingana naye nani nkiura te muligerio ndibwensi mbakonye kyogane tibu naye omugako because mwako one gachi twakobisita gate ngamota gocha monko montarere ndibwensi ura ligerio bwato umoyo umuya atakonye ayo no mwanchi oye nkiura bolio mategere obakonye ngosaba abaminto montegererete enkeye bwato bakongu lakini ingosaba tonyora se tubwato omorembe tukwagacha no nyumba yaitu tomenye na chuchi wese gotomero chibe sabyana bwo chirenda nabo nkorenda twagache nyumba yaitu tomenye na chuchi mna twanywomanite obrand kanyaro mwana na chuchi wancho muligereri bina kwigoro mungino iga akweresa nabokora nk'isabari bina yabirike ko bentambe oikaba chinga kichi nabo kuligereri muswati oigenchira abirika akweresa nabo kuligereri the honesty asobosibwaye
kende ngere urata komenta ntara kuburia gusoi gwete urata imuliriri iguru yo kumenya kwago no enke no na George omunyene tuguchikura enke egento kero kingotebia abategererwa minto enke mumuro minta goteba kerenda ikege iganyore kale moyo gose mumuro yanyore kale moyo tinkomenyese enke walengerete ko bakora revenge na asenje batesimo ya ono beiro bole manere jira nere naye kwalengereri ngabono wono gwakagete ntukura bono nyasaye twakanire ya jira nditeyo George gasia okora ne ya match naye gwatebire ne ya match ngokora igona moise gwateba oise kurige gwasimura gachigo bono nka tutageti komenya nka kaiga mbantegeti abagontebi anyora bari sobo moyo bono iga nyora nkwaga chana nje bagunkura right wancho muligere nka TV ndoche no to gukora umurubiri iga gari tukurira mangana narayiga ko iguri kurwa sevinyoro story na chichi gachira sevinyoro ebiga bito communities mangana aro na mange na bokuligereria nkeiga akwandira mange ayande nanye tutaburira kinna bokwirorera emechandera senke igere menge kegima chitimbo atikende ndamente by the way lakini ndo mwaka era ngaki kura chikwara mu lemiere kara kumuligere njyo chikwara mu teki amana ge komole omuga komenta nkoma tebiga egechaire nakike guchekia byoka bono omaite tokumanya yanki aya mambi nabo chayi bono iga mambi onyore kwa beira umuntu aya bali bachaite bacha gobori omaite bagoteba asinare bagoteba nakigente kiyankerwari lakini igente kiyankerwa ere nabwate talent ya mashairi nabwate aya talent ya unererie talent ya yogotenga tu Agobeka mashairi na ngotengoli agobeka mashairi ngotengoli mate yango lingane eri muri bwanchen tokora umuga kominto nkomwakera mbia mono ngogwakera mbia mono esengencho tiga lemerali lakini esabali yeito ntonye kolebia. All right. Jojo Sengo, you have your last word. So mulireli. Just you can talk anything to okora. Nche ngwaka ngambia mono. Asenke iga mongina mamu minto tato minto Jameson Sengo oyo bero kondwanirira na bere nkorora nganya tali tato minto le moya na mamu oyo iga nchendo chenga kango mu murori onkorire no mongino yone irini nyaboke ama ene ne ronde ndire muna kwana na bateba igo ngo nale bateba tegele ba minto sigusiye ngima na kenye ngima abatoroche CTV na batubwata bakungu na bana na tenga na bera bakungu na timbu ati namunanga kinko basomi ne serikali na wana ya kongire igo uchumi ya bere nkongu obo sio bole mi amoje osirini mamu minto na ruali taiga eda kwa dinjira mo ninje bategemete ende mbate na mwana obande mamira makendwa asa abana bali magorete bali ko support kake wa ninje bali yerete oyo mo ngino no yiga amane omongino na irini yaboke na ro gusibiri mama chianga ya ne ro gusibiri mama chianga na anda ko ingere bya sana muna wana ne ro ngingere tukia to ingere to moiso nda to ingere bya wana na bato ndete na ba mo yakwa gwerete endo chenga atayo tinkuragira na bago cho sibiri mama chianga mokonyaga wana le gotewa nje sabategere ba minto okay sabali ne nkongu nderende kumwiruka nyasaye negendo kya maana nche nawe chikukolera se getabu ya Saburi 23 nga esonero molisi one tinkolemerwa kene nigakonde miaso nyansi bobese ndo wono ndo chenga nkwenya kasome bina watu kamaro twaratera natoko ende kanisa ya Pentecostal Church to saba morogoba aso mwenye nyasaye tulindite okay na tata nere na bago geteka nimitinye bere na tiye tutadale ko baga mwali gukumia akorira mariga na mama nero ndete na wanyanjete mama minto nyanjete rato minto ndoche nga o makweli ya bago nsabira tingukwa. Thank you so much. Yes na nganjete. Alright, moncho muligero inka TV karato chikokura korwa sekenyore kya munyama ikigotoka se ward ya Bogetenga ikigotoka se constituency ya South Mugirango me county ya Kisii familia igamuna twa kwa na igamangana mange na boko ba support by the way
nabo tutuma none ntuna Inka TV we tobwaletera none ndagira second gyonsi ocha senkeiga kendi gyonsi kelyoraga nitokorere nkeiga you can just help us nabo kwa na into ni namba yabo nkobeka tole simio nyogo tutu kwa reach directly nabo kwa ni namba ya Jojo Senguku nyibeka tole se screen ga nabo kwa na nere directly gocha senkeiga elio obakonya senchirende go se nchira ya mago se ende mongina nere no alega iga nababwa tuboroire bwae you can just put any kind of help ocha senkeiga elinya saya na bako goseseni yatimbo atande koruga iga kurwa se ekenyoreke iga tigante be kwa heri until next time my camera people boigo Bridget Kirbo na boigo Jeremy kuruchi nseme chiga chia South Mogrango chenkuru kwa Mark Night until next time keep it Inka TV.